hoa here mā, ʻia ora na paʻi i teie mahana, haʻamāuruuru tātou i te Atua i te hōroʻaraʻa mai i te fānaʻo, ʻia nehenehe ā tātou ʻia tuatāpapa faʻahou i te parau a te Atua, e ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai i teie haʻapurororaʻa e vauvauhia atu i mua ia ʻoutou. Nō reira, ʻoutou i terā vāhi, i terā vāhi, terā nei taʻamotu, ʻaore rā i terā taʻamotu. I te vāhi tei reira ʻoutou, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua e hau atu te mau tāvini e rauti atu i teie faʻanahoraʻa nō teie mahana. Hoa here mā, e moʻe ia tātou, ʻua tae tātou i te hopeʻa o te tuatāpaparaʻa o teie hepetoma i te parau a te Atua. Nō reira, tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana, mea faʻaharuharu ia. E ʻite ia ʻoutou e nehenehe e niuniu mai, e ʻite atoʻa ʻoutou e nehenehe e pāpaʻi mai i tō ʻoutou manaʻo. Fāriʻi mai rā tō mātou nei tāpaʻo aroha tā mātou e faʻatae atu ia ʻoutou, ʻo tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa iho i te haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻo tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa iho i te rēni natirara, tei Pōrīnetia nei, ʻaore rā tei rāpae au aʻe ia Pōrīnetia, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua, e ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi o te Atua ʻia arataʻi ia ʻoutou i te māramaramaraʻa mai i te mau parau moʻa ʻo tē vauvauhia atu i te mau tāvini tāna e māʻiti mai nō te vauvau atu i mua ia ʻoutou. Mātou nei, i ʻō nei te pū nei, fāriʻi au i tō tātou nei ʻorometua nā mua roa, ʻorometua Freddy, nā te motu Moʻorea mai ʻoia i te rauti mai. E aha atu e huru ʻorometua i reira? Maitaʻi, māuruuru maitaʻi e tuahine Adeline, maitaʻi roa i ʻō nei Moʻorea nei, māuruuru i te Atua i tōna maitaʻi, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i te mahana ʻāpī, tae noa atu i te ʻorometua Noho, tō tātou tuahine Ana, pihaʻi iho ia ʻoe, tae noa atu i tō tātou haʻapaʻo pitopito, e ʻere paʻi ia te taeaʻe Maona faʻahou, e taʻata rā e haʻapaʻo ra i te pitopito, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, mau vāhi atoʻa tei reira rātou i ʻō nei, ʻaore rā, i rāpae Pōrīnetia, mai tei mātorohia, ʻia ora na maitaʻi i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻoia mau tō tātou haʻapaʻo pitopito i teie nei poʻipoʻi ra, ʻo te tuahine Lea ia. ʻIa ora na te tuahine Lea. ʻOrometua Noho, ʻia ora na, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻIa ora na tuahine Adeline, māuruuru i te Atua, tē faʻafārerei faʻahou tātou i te mahana hopeʻa o teie hepetoma, i roto i te tumu parau hopeʻa atoʻa nō teie hepetoma. Māuruuru atoʻa i te ʻorometua Freddy, mai Moʻorea mai, tātou tuahine Ana, tātou tuahine Lea, ʻoia tē haʻapaʻo ra i te mau pitopito, ʻia nehenehe tā tātou faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi ʻia tupu maitaʻi. E te feiā atoʻa e ʻāpeʻe noa mai nei tātou, te feiā e faʻaroʻo noa mai nei tātou i roto i te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru maitaʻi, Ana, e aha te huru? ʻIa ora na tuahine Adeline, tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito, ia Lea, e ʻorometua Freddy, ʻorometua Noho, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tō tātou fārerei faʻahouraʻa, e tae noa atu te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, e faʻaroʻo mai ra ia tātou. Māuruuru maitaʻi. Nō te haʻamataraʻa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nā tō tātou ʻorometua Freddy ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. Nā reira, e pure tātou i tō tātou Atua, ʻoia mau, ʻApā, tō mātou Atua maitaʻi roa i te ao ra, ʻia raʻa atoʻa ra ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru ʻo ʻoe e haʻafārerei faʻahou nei ia tātou, ʻoe mātou, tā ʻoe mau tamariʻi, i ʻō nei te pū nō te reo, nō te tiʻaturiraʻa, tae noa atu ia rātou, i roto i te mau ʻutuāfare, ʻaore rā, i te vāhi tei reira rātou, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, te fare maʻi, tei hea noa atu rātou i teie mahana, i ʻō nei Pōrīnetia, ʻaore rā, i rāpae au aʻe i Pōrīnetia, māuruuru tō mātou Atua, ʻoe e faʻafānaʻo nei ia mātou ia ʻoe, e te mau parau atoʻa tā ʻoe e faʻaineine taʻa ʻē, ei maitaʻi nō te tahi e te tahi o tā ʻoe mau tamariʻi, e nā niʻa i te reira, ei hanahana nō ʻoe ʻo tē haʻapāpū mai ra, terā ia tō ʻoe huru mau, e Atua maitaʻi, ʻo tē hinaʻaro mai ra i te maitaʻi nō te taʻata atoʻa e hinaʻaro atu nei ia ʻoe. Nō reira, pārahi vārua ʻoe i roto pū ia mātou pāʻatoʻa, e nā ʻoe e arataʻi i te mau mea atoʻa, e ʻia riro te reira ei maitaʻi anaʻe, ʻia au i tō ʻoe ra huru mau. Tō mātou hinaʻaro, tā mātou e pure atu nei ia ʻoe, nā roto ā i te iʻoa maitaʻi roa o tō Tamaiti here, ʻo Ietu, tō mātou Faʻaora hōʻē roa ra. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua. Hoa here mā, e ʻite mai tātou i te roaraʻa o teie nei tuata, tā tātou tumu parau rahi roa ʻoia hoʻi te ʻaroraʻa rahi. ʻAroraʻa rahi i roto ia vai? ʻAroraʻa rahi ia i roto i te ʻino e te maitaʻi? ʻAroraʻa rahi i roto i te haʻavare e te parau mau? ʻAroraʻa rahi rā i roto ia Tātani e ʻo Ietu? E ʻo vai mā te mau mauhaʻa? ʻO tātou te mauhaʻa. ʻO tātou taua mau mauhaʻa ra ʻo tē faʻaʻohipahia e te ʻenemi nō te ʻaroraʻa atu ia Ietu. E teie nei hepetoma, tā tātou tumu parau e tuatāpapa mai teie nei hepetoma, ʻo tā tātou i haʻamata mai i te monirē ra, ʻoia ia te ʻohipa tahutahu i faʻaʻitehia. E tā tātou ʻīrava tumu, tei roto ia i te Tetaronia 1 i te pene 4, mai te ʻīrava 16 e tae atu i te 17, tē nā ʻō ra, ʻo te Fatu iho hoʻi tē pou mai, mai te raʻi mai, mā te ʻūmere, mā te reo o te merahi rahi, mā te pū a te Atua, e te feiā i pohe i roto i te Metia ra, ʻo tē tiʻa mai nei ia i niʻa. E muri aʻe ra ʻo tātou ʻo te feiā ora e toe ra. E rave-atoʻa-hia mai ia e rātou atoʻa ra i reira, ʻāfaʻihia i niʻa i roto i te ata, ʻia fārerei atu i te Fatu i roto i te reva nei ra. ʻA parahi mau atu ai tātou i pīhaʻi atoʻa iho i te Fatu e a muri noa atu. Haʻamata tātou tā tātou nei tuatāpaparaʻa nā roto i te review-raʻa mai i te mau upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai i roto i teie nei hepetoma. E fāriu rā vau i tō tātou nei ʻorometua Noho, ʻorometua Noho, e aha te ʻohipa tahutahu i faʻaʻitehia, e nō hea mai te haʻamataraʻa mai te ʻohipa tahutahu? Māuruuru tuahine Adeline, nō te ʻiritiraʻa i tā tātou review-raʻa nō teie nei mahana. Maoti rā te pāpūraʻa ia tātou i teie mahana ē, te parau nō te ʻohipa tahutahu, nō roto mai te reira ʻōpuaraʻa i te ʻenemi ia, e ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō te ʻohipa tahutahu i faʻaʻitehia mai. Tāpaʻo faʻaʻite ia teie, hōʻē ʻohipa teie, ʻo tei huna-noa-hia ana, e ʻua tae hōʻē taime, ʻua tae ia i terā hora ē, e au te parau ʻia pūharahia, ʻia faʻaʻitehia i mua i te mata o te taʻata tātaʻitahi. Teie nei, nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa mātāmua tā ʻoe, nō hea mai paʻi te tumu o te ʻohipa hiʻohiʻo, maoti rā, nō roto mai hoʻi ia i terā taʻata rahi ʻo parauhia ʻo Tātani, i roto i te taime tāmatahia ai Atamu rāua ʻo Eva, te taime ʻōna e faʻahema ai ia Eva, terā tōna reo ē, e ʻite ʻōrua e pohe. Te mahana rā ʻōrua e ʻamu ai, e riro ʻōrua mai te Atua atoʻa ra te huru. E te fā o te ʻohipa tahutahu, ʻaore rā te faʻanahoraʻa tāna e faʻahotu mai ra, e faʻaitoito mai ra, maoti rā te parau ia nō te pohe-ʻore-raʻa o te vārua. Te parauraʻa i te taʻata ē, mea mure ʻore ʻoe, mai te Atua atoʻa ra. Nehenehe ʻoe e rave i te tahi mau faʻanahoraʻa faʻahiahia hau atu ā i tā te Atua e hinaʻaro ra nō ʻoe. E teie nei ʻua ʻite ra tātou ē, mea huʻa roa te parau paʻi tātou ē, te tāviriraʻa a Tātani i te manaʻo ā, te faʻahuru-ʻē-raʻa i te feruriraʻa o te taʻata ia Atamu rāua ʻo Eva i terā tau. I roto noa i te tahi mau tuhaʻa e haʻuti parau noa. ʻUa parau te Atua e ʻamu ʻōrua i te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei, ʻāreʻa terā i rōpū ra, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu. Te mahana ʻōrua e ʻamu ai, e pohe ʻōrua. Haere mai nei Tātani, tāvirihia e Tātani te parau. ʻUa ʻōpani rānei te Atua i ʻore ʻeiaha e ʻamu i te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei? E tē nā ʻō ra te vahine ʻo Eva ē, ʻaita. Tā te Atua i ʻōpani, ʻeiaha māua e ʻamu i terā i rōpū. E teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te reira mau huru haereraʻa manaʻo ā, e tē nā ʻō ra paʻi Tātani mea noa mai ē, ʻua ʻite te Atua ē, te mahana ʻōrua e ʻamu ai, e riro ʻōrua mai iāna atoʻa ra. E ō mai nei paʻi terā feruriraʻa, terā manaʻo ē, terā ʻāʻau tāmoemoe, ā, terā feruriraʻa e tāpapa paʻi haere i ʻō mai faʻaʻao ē, ʻaita rānei te Atua e haʻavare ra ia tāua? ʻAita rānei te Atua e tāhuna ra ia tāua i te tahi mau parau? Nō te mea ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou i te marūraʻa mahana, ʻua haere mai na te Atua e fārerei i tāna nā tamariʻi, Atamu rāua ʻo Eva. ʻAita te reira fārereiraʻa e mutu na. ʻIa tae rā hōʻē taime, ʻia ō mai te fēʻaʻa, ʻia ō mai te tahi mau mea, mau parau nō te faʻatōʻaruʻaru, tupu mai nei teie vārua faʻaʻao i ʻō mai. Haere hiʻo ē, e tītorotoro ē, ʻia pāpū hoʻi ē, ʻaita rānei ʻo Tātani atoʻa i tano atoʻa i roto i tāna parauraʻa. ʻAita atoʻa rānei te ʻōfī i tano i roto i tāna huru arataʻiraʻa manaʻo. E te reira huru hiʻoraʻa, tē māramarama ra tātou ē, tē vai atoʻa ra te reira i teie mahana. Nō te faʻaʻite paʻi ia tātou ē, nehenehe te tahi mau taʻata, ʻaore rā nehenehe te tahi mau tiʻaturiraʻa e haere mai faʻataupupū, ʻaore rā haere mai e faʻareru i tō tātou feruriraʻa, ʻia ʻite te mea i pāpaʻihia. Parau mai tātou ē, terā ānei hoʻi tei pāpaʻihia? Terā ānei hoʻi te manaʻo e hinaʻarohia ra e ʻiriti mai? ʻIa hiʻo anaʻe rā vau i roto i te tauʻaraʻa parau a Ietu i ʻō Tātani, ʻaita Ietu i parau paʻi tātou ē, i faʻataere noa aʻe, tē nā ʻō ra Ietu ʻua pāpaʻihia. ʻUa pāpaʻihia, ʻua pāpaʻihia. E teie mahana tē ʻite ra tātou i roto i te oraraʻa o te hui faʻaroʻo i teie mahana, tē faʻahoʻi faʻahouhia mai ra te parau a te Atua i niʻa, e riro te hāmaniraʻahia i roto i te tahi mau arataʻiraʻa manaʻo ē, nō tātou rānei teie parau? E au rānei tātou i nā reira atoʻa? ʻAita paha vau e manaʻo ra e au roa tātou i nā reira roa. Terā te taʻa ra tātou i terā manaʻo ē, faʻauiuihia ra te ʻīrava i teie mahana. E ʻia hiʻo tātou i te manaʻo o Ietu, tē parau ra Ietu ē, ʻua pāpaʻihia, ʻeiaha e moʻehia iā ʻoe, ʻua pāpaʻihia. E mau te raʻi e te fenua, ʻāreʻa tāʻu parau e ʻore ʻōna e mau. Teie nei, ʻia hoʻi mai vau i tā tātou tumu parau, te parau nō te ʻohipa tahutahu. Te fā nō te ʻohipa tahutahu, maoti rā nō te haʻapāpūraʻa i te parau o te pohe ʻore o te vārua. ʻA piti, nō te faʻaʻoreraʻa i terā tiʻaturiraʻa tō ʻoe i roto i te Atua poiete, te faʻaatuatuaraʻa ʻoe iā ʻoe. E ʻa toru, te tūraʻiraʻa iā ʻoe, ʻia riro mai ʻoe mai te mau atua atoʻa. E nō te reira te Atua e parau ia ʻĪteraʻera ē, te taime ʻoe e taʻahi ai i terā mau taʻahiraʻa, ʻua ātea tō ʻoe ʻāʻau iāʻu, ʻua riro tō ʻoe ʻāʻau i te ʻītoro. Teie nei, te reira i te manaʻo e vai ra nō te mea hau atu ai i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, nō te poʻipoʻi, tei faʻahaʻamanaʻo mai tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, e ʻo te Fatu iho tē pou mai, tē parau ra Pauro i tō Tetaronia ē, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, e ʻere nā te hōʻē merahi e haere mai e rave i terā ʻohipa, nā Ietu iho. Te Fatu o te ora, te Fatu o te tiʻafaʻahouraʻa, ʻōna iho tē pou mai mai te raʻi mai, e ʻohipa hanahana teie i terā mahana, e ʻohipa ʻoaʻoa, e oraraʻa hau tō terā taime, nō te aha, nō te mea i reira te Atua e faʻafārerei ai i te feiā ʻo tei here iāna, e haʻaputuputu ai ia rātou, mai tāna i parau nei ia Ierutarema ē, Ierutarema, Ierutarema, ʻāhari ʻoe i ʻite na i tōʻu hinaʻaro rahi iā ʻoe, hinaʻaro na vau e haʻaputu iā ʻoe mai te maiʻa moa e haʻaputu i tōna fanauʻa, terā rā, ʻaita rā i tiʻa iā ʻoe. E i ʻō nei tē ʻite ra tātou i te hōʻē parau tei ʻī roa i te faʻaitoito, i te tāmāhanahana nō roto mai te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou ē, tē vai ra te hōʻē mahana, tē vai ra te hōʻē fārereiraʻa. Tē vai ra te hōʻē mahana, haʻaputuputu ai te Atua, tē vai ra te hōʻē mahana, e taʻirururaʻa terā e tīaʻi mai ra ia tātou, e taua mahana ra, te mahana ia ʻo Ietu e hoʻi mai ai. I reira te feiā i pohe i roto ia Ietu, te feiā ʻua tārima i tō rātou oraraʻa i roto ia Ietu, faʻatiʻa te Atua i te reira taime ia rātou ʻia fārerei i te feiā ʻo tā rātou i here i roto i te Metia, e tē parau te Pīpīria ē, ʻāfaʻihia atu rātou i roto i te ata. Ia Ietu. I pīhaʻi iho ia Ietu. Auē mahana ʻoaʻoa, te tiʻaturi au ē tā tātou atoʻa te reira fā i teie mahana, nō te mea tē vai ra te feiā ʻo tā tātou i here i teie mahana ʻo tei taʻoto, ʻo tā te pohe i haru, tei taʻoto i roto i te faʻaroʻo, tei taʻoto i roto i te parau mau, e tē tīaʻi ra tātou i terā poʻipoʻi ʻāpī, ʻia haʻaputuputu te Atua i tōna feiā moʻa, nō te hīmene, te hīmene a Mōte, e tā te ʻĀrenio. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. Tē fārerei nei vau i tō tātou nei tuahine Ana, te upoʻo parau tā tātou e tuatāpapa mai muri mai, te utuʻa pohe o te hiʻohiʻo. E aha te utuʻa pohe o te hiʻohiʻo? Māuruuru maitaʻi terā uiraʻa. Nō te mea te utuʻa pohe o te mau feiā hiʻohiʻo, ʻoia hoʻi, te mau taʻata e haʻapaʻo ra te hinaʻaro o te mau ʻenemi, ā? E ʻaita rātou e haʻapaʻo ra te hinaʻaro o te Atua, e fafau te reira i mua i te Atua, ʻere? ʻAita te Atua e hinaʻaro e tōna pupu taʻata ʻia peʻe i roto i teie mau faʻanahoraʻa. E ʻua ʻite ia tātou, e faʻautuʻa hoʻi te Atua i teie mau peu e ravehia nei. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Levitito, Levitito, pene 20, ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e te taʻata e fāriu tiʻa i te feiā vārua ʻino, e te mau taʻata hiʻohiʻo, te peʻeraʻa ia rātou, e tanu maitaʻi tōʻu mata ia rātou, e tāpū ʻē roa atu vau i tō rātou ra, e tāpū ʻē roa atu vau ia rātou i tōna ra nūnaʻa. Te auraʻa, ʻaita te Atua e hinaʻaro faʻahou terā mau pupu taʻata i roto i tōna nūnaʻa, nō te mea, ʻua ʻite te Atua ē, ʻaita iho ā teie nūnaʻa e haʻapaʻo ra i tōna hinaʻaro. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou, i niʻa i te parau nō te hiʻohiʻo, e faʻautuʻa hoʻi te Atua i te reira mau taʻata, nō te mea, ʻeiaha tātou ʻia moʻehia, ʻo Tātani iho teie, teie faʻahuru ʻē nei i roto i te peu o teie nei ao. Terā rā, maoti rā te aroha o te Atua, e tōna mana, e faʻaora ʻoia ia rātou, e tāpeʻa, te feiā i tāpeʻahia i roto i te fifi, ā. E ʻo rātou atoʻa tei faʻaorahia mai. Nō reira, teie mahana, tē nā ʻō ra paʻi te Tohereta pene 9, ʻīrava 5, tē nā ʻō ra te Tohereta, ʻua ʻite hoʻi te feiā e ora nei, e pohe hoʻi rātou. ʻAita ia rātou e utuʻa faʻahou i te fenua nei, nō te mea ʻua ʻaramoina pauroa. Te vāhi māuruuru rā tāʻu hinaʻaro e haʻamāramarama te mau taʻata e hiʻo mai ra ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana. ʻOutou, tē faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra, ʻa taiʻo tā tātou parau a te Atua, nō te mea, te reira anaʻe te mau mea tā tātou e nehenehe e faʻaʻite atu i mua ia ʻoutou, nō te mea i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa hiʻohiʻo, e mau mea haʻavare anaʻe, ʻeiaha roa atu tātou e hema i roto i teie nei mau faʻahemaraʻa. Te reira nō te tahi manaʻo, e tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, ʻahani, ʻorometua Freddy, te upoʻo parau i muri mai, ʻoia hoʻi te pohe i te Faufaʻa Tahito. Mai te faʻahiti iho ra te parau nō te feiā pohe i roto i te Tohereta i te pene 9 ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite te feiā e ora nei, e pohe rātou, ʻaita rā te feiā i pohe, i pohe ra e parau ʻitea. ʻAita hoʻi ā rātou e utuʻa atoʻa i te fenua nei, ʻua ʻaramoina hoʻi rātou. E tē faʻahiti atoʻa ra te Tamuera 115 i te ʻīrava 17, e ʻore hoʻi te pohe e haʻamaitaʻi mai ia Iehova, e te feiā atoʻa e reva i raro i hāte ra. ʻAhani na, ʻorometua, nō te aha paʻi ia, mai te peu paʻi ʻua pohe, ʻua ʻaramoina, nō te aha ia te Tamuera 1 i te pene 28, e haere mai ē, te parau teie nō te ariʻi taura, ʻo tē haere hiʻo i te hōʻē taʻata hiʻohiʻo, nō te faʻatiʻa mai ia Tamuera, nō te mea tē hinaʻaro nei ʻōna e paraparau ia Tamuera i taua taime ra. Nō te aha ia, inaha ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa, ʻua pohe. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō teie, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa, mea nāfea ia ʻo Tamuera, ʻia au paʻi ia i te Tamuera 1, pene 28, e te ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra, ʻua ʻite faʻahouhia atu ʻo Tamuera i muri mai. Teie nei, mea taʻa maitaʻi tā tātou tuatāpaparaʻa, teie ia i te parau nō te ʻohipa tahutahu, te ʻohipa hiʻohiʻo, te auraʻa ra, terā paʻi hōroʻaraʻa mai terā manaʻo i roto i te taʻata ora ē, e nehenehe ā te taʻata ora, ʻia pohe noa atu te tahi, e ʻāparau atu i terā taʻata i pohe, nō te mea, tē oraora noa ra terā taʻata i pohe, ʻaita paʻi ʻōna i pohe. Teie te fifi o te taʻata, teie ia i te tātararaʻa i te auraʻa o te pohe. E aha mau terā mea e pohe. Tē parau ra te Atua, i te mahana ʻoe e ʻamu ai tō te rāʻau e ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino, e pohe ʻoe. Terā rā taʻata e parauhia atu ra e te Atua, ʻo vai ia ʻōna ʻia tae i taua taime ra e ʻamu ai ʻōna i te rāʻau e ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino. E tā te Atua e parau, ʻia nā reira anaʻe ʻoe, ʻua pohe ʻoe. Terā ia taʻata, ʻaita ʻōna hinaʻaro faʻahou ra i te Atua, ā? ʻIa ʻore anaʻe ʻōna hinaʻaro faʻahou i te Atua, tei rāpae ʻōna i te Atua, ʻo vai atu ra ʻōna i te reira taime. ʻAita rā tātou e māramarama, haere ia tātou i roto i te Tenete pene 2, ʻīrava 7, nā reira, hāmani ai te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata i te repo fenua, ʻua haʻapūai atu ra i te aho ora i roto i tōna ʻāpoʻo ihu, riro mai ra te reira taʻata ei taʻata ora. Te reira te manaʻo, taʻata ora ia mai te reira mai taime. Te auraʻa, nā mua atu ra, e taʻata aha ia. E ʻaita ia ʻōna, hōʻē auraʻa tō te ʻaita, e te parau nō te pohe, e ʻaita. ʻUa pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻaita tōna e parau faʻahou, inaha, ʻaita ʻōna hinaʻaro faʻahou i te Atua. ʻAita faʻahou ia e ora i roto iāna, e ʻaita ia ʻōna, nō reira ia, Tenete pene 3 ʻīrava 19, tē parau ra te Atua ia Atamu, e hoʻi ʻoe i roto i te repo, te vāhi nō reira mai ʻoe, e repo hoʻi ʻoe, e hoʻi faʻahou, terā ia, e repo fenua te taʻata, e ʻaita, e ʻere ʻōna i te taʻata ora, nā te Atua ʻōna i faʻariro mai taʻata ora, nā roto i te aho ora tā te Atua i hōroʻa atu i roto iāna, nā roto i te ora tā te Atua i hōroʻa atu i roto iāna, hutihuti ai tōna aho, ʻite tōna mata, e nehenehe ʻore paraparau, pauroa te reira mau mea atoʻa. ʻIa pohe anaʻe ra. Mai te hōʻē mātini ia, ʻaita tōna e parau faʻahou, ʻaita hōʻē ʻohipa faʻahou. Te reira paʻi te manaʻo tā Tātani i tuʻu i roto i te taʻata, ʻia pohe noa atu ʻoe, E ʻaita paʻi e riro mai e ʻaita, e riro, e tē vai na ra te tahi vāhi, e oraora noa ra ʻo ʻoe, terā ia e tuʻuhia mai ra te manaʻo e vārua. Nō reira ia te Atua i parau ai ia ʻĪteraʻera, ʻaore, manaʻo mātāmua tā tātou e tāpeʻa mai, terā ia manaʻo ʻoe ʻo Tātani, tā Ietu i parau atu, roto i te Ioane pene 8 ʻīrava 44, e aha ʻōna, e taparahi taʻata ʻōna, e haʻavare ʻōna, e metua ʻōna nō te haʻavare. Pauroa te mau parau nā roto mai i tōna vaha, eʻita e riro ai parau mau, nō te mea tōna niu mau i roto iāna, e haʻavare ana. Terā ia te tahi manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai. Nō reira, pauroa e terā mau manaʻo hōroʻahia mai ra, ʻia pohe noa atu te oraora noa ra ʻoe, nō roto mai Tātani, e haʻavare ia ʻōna, e metua ʻōna nō te haʻavare. ʻAore, te fifi o te taʻata i teie mahana, tē taʻa mai te reira, tōna ia māramarama ʻore i te parau nō te taʻata ʻia pohe. E reira, te reira māramarama ʻore, e faʻahautihia mai te reira, e faʻaʻohipahia te reira e Tātani, nō te rave i tāna mau haʻarapuraʻa, e peʻe noa atu i te taʻata, e ʻia peʻe na te taʻata ra, tei roto roa ia ʻōna i te reru, ea, te ora ra, tei roto roa ʻōna i te fifi. Teie nei, ʻia au i te ʻīrava tā ʻoe e parau mai ra, bon, taiʻohia ihora terā ʻīrava e tuahine Ana, i roto paʻi ia i te Tohereta, ʻua ʻite te taʻata e ora nei, tātou ia, e ʻia tae i te hōʻē mahana e pohe tātou. Terā rā feiā ʻo tei pohe, ʻaita rātou i ʻite faʻahou mai ra, tē putuputu nei tātou i te taime, tē hīmene ra tātou, tē ʻaru, ʻaita, ʻua mou, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa. Nō reira, te ʻīrava 10 o te pene 9 o te Tohereta, nā te mau mea atoʻa tā ʻoe e hinaʻaro ʻia rave, ʻa rave ʻoe, tē ora nei ʻoe, nō te mea, ʻia haere noa atu i roto i te ʻāpoʻo hāte, ʻaita e ʻimiraʻa, ʻaita e feruriraʻa, ʻaita faʻahou te reo, ʻua mou, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa. Teie nei, ʻia hoʻi na mai roto i te parau nō teie, roto i te Tamuera 1, te pene 28, e te parau ia nō Taura, ʻo Taura, terā ia ariʻi mātāmua nō ʻĪteraʻera. E i teie taime hopeʻa, tē haere mai ra te Firiteti e ʻaro paʻi ia ʻĪteraʻera, e ʻua haʻaputuputu i niʻa i terā mouʻa e parauhia ʻo Tirapoa, ā? Teie nei, ʻia taiʻo na tātou i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻīrava 5 o te Tamuera 1 pene 28, tē nā ʻō ra, e ʻia hiʻo aʻera Taura i taua nuʻu o te Firiteti ra, mataʻu ihora ʻoia, e ʻua horuhoru roa aʻera tōna ʻāʻau. ʻĪrava 6, e ʻia ui atu Taura ia Iehova ra, ʻaore aʻera Iehova i parau mai iāna i te taʻoto, e te Urima, e te perofeta. Te auraʻa ra, i teie nei, i roto i te parau nō te ʻatiraʻa i rotopū ia Taura e te Atua, ʻaita te Atua e pāhono faʻahou mai, e aha atu ā te faʻanahoraʻa tā te Atua i mātau na i te, nā hea parau, i te paraparau mai paʻi te taʻata i ʻō nei, ʻaita, ʻua motu. E ʻua ʻite ia tātou i te mau ʻāʻamu ā, nō tō Taura ʻia haʻapaʻo ʻore i te mau parau tā Tamuera i faʻahiti mai iāna, ʻia taiʻo ia tātou i roto i te tahi mau pene nā mua atu ā. Nō reira faʻaoti te Atua, e tātara ia Tamuera, e mono mai te hōʻē ariʻi ʻāpī, ʻo Tāvite, nō roto i te ʻutuāfare o Iese. I ʻō nei rā, i roto i tōna mataʻu i te Firiteti, e ani i te Atua, ʻaita te Atua e paraparau mai faʻahou iāna. ʻUa oti. I roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Taura i taua mau tāvini, i tāna mau tāvini, e ʻimi ʻoutou i te tahi vahine taura, ʻia haere atu vau iāna, ʻa ui atu ai iāna ra. ʻUa parau mai ra te mau tāvini iāna, terā te hōʻē vahine taura, tei Enetora. Teie nei, ʻaita te Atua faʻahou, ʻua fāriu ʻo Taura i niʻa iā vai, ʻua fāriu ʻo Taura i niʻa i te ʻohipa hiʻohiʻo, ʻua fāriu ʻo Taura i niʻa i te faʻanahoraʻa a Tātani, te auraʻa pauroa ia te mau ʻīrava e rohia mai muri iho, e te ʻohipa e tupu mai, e ʻere ia nō ʻō mai te Atua ra, nō ʻō mai e Tātani. E pauroa teie tā Taura i te tupu i te tiʻaraʻa mai, tē nā ʻō ra ʻo Taura, ʻo mea, ʻo Tamuera. E ʻite ia, mai terā hoʻi tā tātou e parau ra i roto, ʻeiaha tā tātou e parau, tā te Pīpīria e parau mai i roto i te Teuteronomi, pene 18, parau i terā, ʻia tae noa atu ʻoe i te fenua Tanaana, ʻeiaha ʻoe e peʻe i tā rātou mau peu. ʻEiaha ʻoe e uiui i te feiā e pohe, mai terā paʻi ʻia tē vai nei te mau taʻata, ʻia pohe noa atu te hōʻē, haere paʻi e paraparau i niʻa i te tanuraʻa maʻi. Tē parau mai te Pīpīria, tē paraparau atu ra ʻōna i te ao ra. ʻAita hōʻē aʻe faʻahou, teie nei, nō te mea nā Tātani te reira ʻohipa i tuʻu mai, ʻia manaʻohia paʻi te ora noa ra, e rave mai ai ʻo Tātani te mau temoni, hoʻo te taʻata tei pohe, e reira ʻōna paraparau atoʻa mai i te taʻata e paraparau atu ra, manaʻo atu ra hoʻi te reira taʻata, tei roto ʻōna i te aho ra. ʻAita, tē nā ʻō mai ra, te feiā atoʻa e nā reira, mea faufau ia i mua i te Atua. Nō te mea, mea faufau ʻo Tātani. E parau na tātou i te mea faufau, e mea rahi e te mau hōhoʻa, e haere ʻoe i roto i terā mea faufau, e te hauʻa ʻino, e te hauʻa e hana e tua. Terā ia te huru, te parau mai, nō reira i ʻō nei, ʻaita te Atua e paraparau faʻahou mai, mea taʻa mai te ʻere. E ui ʻōna, ʻo Taura, tē ui atu ra e haere paʻi e hiʻo i te ʻohipa tahutahu, nā Tātani ia te reira, Donc, tā māramarama atoʻa ra ïa, pauroa ïa te mau ʻohipa e tupu mai muri iho i te reira taʻahiraʻa, e ʻere ïa te Atua, ʻo Tātani ïa teie, tē rave mai ra i te hōhoʻa, nā hea parau ʻo Tāmuera, pauroa te reira mau mea, mea māramarama maitaʻi paʻi tātou. Nā ʻō, te aniraʻa haere i te taʻata hiʻohiʻo. Te faʻanahoraʻa ïa te ʻenemi, nō reira te ʻohipa e tupu mai muri mai, e ʻere ïa te Atua, nā ʻua māmū te Atua i te paraparau mai, mai ʻo Tātani ïa te paraparau mai nei, teie e hiʻohia atu ē, e ʻere ïa ʻo Tāmuera iho, te ʻenemi teie i rave mai i te hōhoʻa ʻo manaʻo Tāmuera iho, manaʻo atu ra hoʻi ʻo Taura, nō te mea tei roto ʻōna i te reru i teie taime. Te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai, terā, te māramarama ʻore ra i niʻa i te parau nō te pohe, e riro te reira ei herepata nā te ʻenemi nō te faʻahiʻa ia tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua Noho, ʻoia hoʻi te parau te pohe i roto i te faufaʻa ʻāpī. ʻUa ʻite tātou i roto i te Ruta pene 7, mai te ʻīrava 11 e tae atu i te 17, ʻaita te reira e taiʻohia atu, e parau rā teie nō te tamaiti a te hōʻē vahine ivi nō Naina ʻo tei pohe, e ʻo tā Ietu i faʻatiʻa mai. E haere ana tātou i roto i te Ioane, i te pene 11, mai te ʻīrava 21 haere atu ē, e parau teie nō Rātaro, ʻoia hoʻi te hoa rahi o Ietu, ʻo tāna i faʻatiʻa atoʻa mai, mai te pohe mai, ʻa maha atu ra mahana i roto i te menema. Te uiraʻa, ʻorometua, i tō rāua tiʻaraʻa mai, tē vai ra ānei te mau pāpaʻiraʻa i roto i te Pīpīria ē, tē faʻatiʻa ra rāua i te ʻohipa i tupu i niʻa ia rāua i tō rāua poheraʻa? ʻA tahi ïa. E haere mai vau i muri mai, i niʻa i te Mataio, pene 17, i te ʻīrava 3, e tae atu i te ʻīrava 8. Te parau ïa nō Mōte rāua ʻo Eria, ʻo tei haere mai ia Ietu ra i te taime faʻahuruʻēraʻahia i niʻa i te mouʻa. ʻOia mau, ʻo Eria, ʻaita ʻo Eria i pohe, ʻua rave oraora noa ʻo Eria. ʻUa tano ïa te reira. Mai ʻo Mōte paʻi, ʻua pohe ʻo Mōte. ʻAhani, tē vai ra ānei te hōʻē haʻamāramarama? Māuruuru maitaʻi, terā ʻāʻamu mātāmua tā ʻoe e faʻatiʻa mai ra i roto i te Ruta i te pene 7, i te ʻīrava 11, faʻaʻite ra hoʻi 14. ʻAita te Pīpīria e faʻahiti ra ē, e ʻua tupu nā te hōʻē faʻatiʻaraʻa parau, ʻaore rā te hōʻē taoʻaraʻa parau, nō te tamaiti, nā te vahine ivi i roto i te ʻoire nō Naina, i roto i te pohe. Tā te Pīpīria noa e parau ra, te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ē, e fātata mai ra iāna te ʻūputa o taua ʻoire ra, inaha, e taʻata pohe tei hōpoihia mai ra i rāpae au. Te parau, e parau teie nō Ietu. Fātataraʻa mai ʻōna i pīhaʻi iho, tē taʻa ra tātou, tē haere mai ra te taʻata pohe, mai niʻa mai tōna roʻi, mai niʻa mai tōna ʻāfata, mai roto mai tōna ʻāfata, nā roto mai te ʻoire nō te haere mai rāpae. Tē taʻa ra tātou, e tino pohe terā nā roto mai ra i te ʻoire, haere mai rāpae, e tē tomo atu nei Ietu i roto i te ʻoire. E ʻua fārerei te hōʻē tino pohe i te hōʻē tino ora. ʻUa fārerei te hōʻē tino ora i te hōʻē tino pohe. ʻUa fārerei te tiʻafaʻahouraʻa i te hōʻē tino pohe. Terā rā, ʻaita hōʻē ʻīrava e haʻapāpū ra i muri iho mai ē. Nō te mea, tē ʻō nei tātou i te ʻīrava 14, teie tā te Pīpīria e parau ra, ʻua haʻafātata atu ra ʻoia, rave atu ra i te ʻiri hōpoi, faʻaea noa ihora te feiā hōpoi, nā ʻō atu ra i teie nei taʻata ʻāpī, ʻa tiʻa, tē parau atu nei au iā ʻoe. ʻUa tiʻa mai ra taua taʻata i pohe ra i niʻa, e ʻua parau mai ra, ʻua tuʻu atu ra Ietu iāna i te metua vahine ra. Teie nei, tā te ʻīrava ia e haʻapāpū ra tātou i ʻō nei ē, ʻaita paʻi teie nei taʻata i tiʻa mai mai roto mai te pohe, te tamaiti tei tiʻa mai mai roto mai te pohe, tei haere mai, tei hoʻi mai te ora, i faʻatiʻa noa aʻe i te hōʻē parau, tōna oraraʻa i roto i te taime pohe ai ʻoia. Te taime ʻōna i tiʻa mai ai, ʻua faʻahoʻihia atu ra ʻoia i roto i te rima o te metua vahine. Tōna metua vahine. Nō te haʻapāpū teie e hiʻoraʻa atoʻa teie nō tātou, ʻo te mau metua vahine ʻo tei moʻe na tā rātou mau tamariʻi, ʻo tei pohe, tei ʻore i ʻite i teie ao, mea rahi roa te mau metua vahine mai terā, ʻua ʻere i tō rātou mau ʻaiū, e te haʻapāpū mai ra te parau tātou ē, ʻia tae noa i te mahana Ietu e hoʻi mai ai, e faʻahoʻi mai Ietu i te mau tamariʻi i roto i tō rātou mau metua vahine, ʻo rātou te au tāna, ʻo te iwi ʻo tae i te taime, tei roto rātou i te taime ʻoaʻoaraʻa. Teie nei, terā ia tā e nehenehe e parau atu nō te taime, nō te ʻāʻamu, nō te tamaiti, nō roto i te ʻoire nō Naina. Te piti, i terā tā ʻoe e parau mai ra nō Rātaro. ʻA maha mahana i te Maha mahana i teie nei, ʻua hauʻa. ʻEre? Teie nei, ʻua faʻatiʻa atoʻa nei. ʻAita te Pīpīria e hōroʻa ra i te reira arataʻiraʻa manaʻo. Terā rā, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Ioane i te pene 12, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, e ruʻi ono toe i te Pāta ra, haere mai ra Ietu i Petania, i te vāhi pārahihia e Rātaro i pohe ra. ʻEre? Teie nei, tē haʻateʻehia ra i roto i te pene 11 i te parau o te tiʻafaʻahouraʻa. E te pene 12 ra, te parau ia nō te ʻōroʻa Pāta, tē fātata atu ra. Teie nei, ʻaita te Pīpīria e parau ra ē, ʻua faʻatiʻa atu ra ʻo Rātaro i te ʻohipa i tupu i te taime tei roto ʻoia i te pohe. E te ʻīrava 43, e te reira te vāhi atoʻa tā tātou e haʻapaʻo maitaʻi. Nō te aha? Nō te mea, te ʻīrava 43, tē nā ʻō ra, e oti aʻera taua parau ra, ʻua faʻateitei aʻera i tāna reo, terā tōna auraʻa ʻo Ietu. ʻUa piʻi atu ra, e Rātaro, ʻa haere mai i rāpae. ʻAita te Pīpīria, ʻaita Ietu e parau ra, e Rātaro ē, ʻa pou mai. Tē parau ra ʻōna, e Rātaro, haere mai rāpae. E mai te peu ē, tē parau ra te Pīpīria i ʻō nei ē, Rātaro, haere mai rāpae, tāpaʻo ʻaita ia ē, tei roto, tei te fenua nei. ʻAita tō niʻa i te raʻi. E nō te reira e tūʻatiraʻa teie tā tātou ʻīrava tāmau ē, i tō Ietu hoʻiraʻa mai, i tō Ietu hoʻi faʻahouraʻa mai, i reira te feiā i pohe e tiʻa mai ai. Nō teie taime, tē haʻapāpū mai ra te reira tātou ē, i roto i te ora o Rātaro, Rātaro, haere mai rāpae. Tāpaʻo ʻaita ia ē, ʻaita te taʻata e haere i niʻa i te raʻi te taime e pohe ai ʻoia. Te toru o te hiʻoraʻa, teie i roto i te Mataio i te pene 17 i te ʻīrava 3. Mataio pene 17 i te ʻīrava 3. Te parau nō Mōte. Nō Mōte, e ʻo Eria. Tē nā ʻō ra paʻi te Pīpīria ē, e inaha, ʻua fā mai ra Mōte rāua ʻo Eria i reira ia rātou ra, i te paraparauraʻa mai iāna. E fā mai tēnā taʻata. E parau i ʻō nei i terā feruriraʻa manaʻo e fā mai ra, e ʻere ʻoe, ʻaita e parau ra, e ʻere mea te ʻohipa mau teie i tupu, e hiʻoraʻa ʻōrama rā teie. ʻEre? E hiʻoraʻa ʻōrama teie. Nō te haʻapāpū noa ē, nō te mea e ravehia ana paʻi teie ʻīrava atoʻa nō te parauraʻa ē, ʻa hiʻo na, ʻaita i ʻaramoina, ʻua faʻahoʻihia mai Mōte mai roto mai te pohe. Mai niʻa mai te raʻi. Mai niʻa mai te raʻi. E i ʻō nei, tē haʻapāpū mai ra te parau ia tātou ē, e ʻere, e hiʻoraʻa ʻōrama teie, ʻua fā mai ra. ʻEre? E hiʻoraʻa ʻōrama teie, nō te haʻapāpū noa ra ē, i te parau, ʻia tae ana i te hopeʻa, nō te mea i roto i te ʻāʻamu nō te mouʻa o te faʻahuru-ʻē-raʻa, tē hinaʻaro ra Ietu, tē hinaʻaro ra te pāpaʻiraʻa o te ʻevaneria e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻo Mōte e hōhoʻa te reira nō te mau taʻata tē ora ra i roto i te parau nō te hinaʻaro o te Atua, ʻaore rā e hōhoʻa te reira nō te feiā o tē nā roto i te pohe, ʻia tae i te hōʻē mahana tē vai ra te hōʻē tiʻafaʻahouraʻa nō rātou, ʻāreʻa ʻo Eria ra, e hōhoʻa ia nō te feiā e ʻite mata atu ia Ietu, e ʻore rā rātou e nā roto i te pohe. Nō te reira e riro ai te parau ē, e hiʻoraʻa ʻōrama teie. E i roto i te haʻapiʻiraʻa nō te mouʻa i te faʻahuru-ʻē-raʻa, tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra te reira ia tātou ē, ʻo vai tā tātou e au ʻia faʻaroʻo, ʻo vai tā tātou ʻia hiʻo. Tē hinaʻaro te parau o te mouʻa faʻahuru e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, terā tiʻaraʻa Atua tō Ietu. Te reira te manaʻo e vai ra i ʻō nei. Terā tiʻaraʻa Atua tō Ietu, e Atua Ietu mai tahito mai ā. ʻAita te mau mouʻa i fānauhia, ʻaita te tumu o te ia i hāmani i vai na ʻoia. E tē hinaʻaro te parau i parau i muri iho mai ē, i te nāʻōraʻa ē, i te ʻīrava 5, e tē parau noa atu ra ʻoia e inaha, tāpoʻihia mai ra rātou i te hōʻē ata ʻanaʻana. E inaha, ʻo te hōʻē reo mai, nō roto i taua ata ra, i te nāʻōraʻa mai, ʻo tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna, ʻa faʻaroʻo iāna. Tē hinaʻaro ra ia te manaʻo e faʻaitoito ia tātou ē, ʻia ʻite tātou i terā tiʻaraʻa Atua tō Ietu, e Atua ʻoia mai tahito mai ā. ʻUa haere mai Eria e haʻapāpū i te reira, ʻua haere mai ʻo Mōte e haʻapāpū atoʻa i te reira. Teie nei, e ʻere rā teie parau nō te parauraʻa ia tātou ē, e nehenehe hoʻi te feiā pohe e hoʻi mai mai niʻa mai te raʻi, i te mea hoʻi ʻia pohe anaʻe te taʻata e faʻaea i roto i te repo, e haʻapiʻiraʻa rā teie, e hiʻoraʻa ʻōrama teie, nō te parau ia tātou ē, ʻo Eria, hōhoʻa te reira nō te feiā e ʻore e ʻite i te pohe, e ʻite mata rātou ia Ietu, ʻo Mōte rā, e hōhoʻa nō te feiā ʻo tei pohe i roto ia Ietu, e ʻia tae i te mahana Ietu hoʻi mai e faʻafārereihia rātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tē fāriu nei vau i niʻa i tō tātou nei tuahine ia Ana. ʻOia hoʻi, tā tātou tumu upoʻo parau, te ʻohipa hiʻohiʻo i te mau mahana hopeʻa, te tuhaʻa mātāmua. Te ʻohipa hiʻohiʻo i te mau mahana hopeʻa. E aha ia te ʻohipa e tupu i te mau mahana hopeʻa? E aha te mau ʻohipa hiʻohiʻo e tupu mai? I reira paʻi tōna, i roto i te Timoteo, tē nā ʻō ra paʻi te Timoteo ē, i te hiʻoraʻa paʻi ïa, i taua maitaʻi e tiʻahia nei. ʻOia hoʻi, te mau feiā hiʻohiʻo o te mahana hopeʻa nei, e faʻautuʻa hoʻi te Atua. ʻEre? Nō te mea, e ʻere paʻi te tiʻaraʻa teie nō te taʻata, tā te Atua i hōroʻa mai. Nō te mea, ʻua poiete anaʻe mai te Atua i te taʻata, mea maitaʻi anaʻe. ʻAita ïa hōʻē mea hape aʻe i roto. E i roto i te faʻanahoraʻa, tē ʻite ra ïa tātou ē, e ʻere hoʻi mea maitaʻi teie nei mau faʻanahoraʻa, e faʻanahohia nei i roto i teie nei ʻenemi. Nō te mea, te taʻata rā i teie tau, e tē ʻimi atoʻa nei rātou i teie nei mau rāveʻa, ʻia nehenehe tō rātou ïa maitaʻi. E ʻere roa atu te reira. Nō te mea teie mau feiā, teie mau mea, ʻia tae anaʻe i te tau hopeʻa, e faʻautuʻa mai hoʻi te Atua i te reira mau mea. Nō te mea ʻaita te Atua i hōroʻa mai ra te mea ʻino, ʻua maʻiti anaʻe ra te taʻata te mea ʻino, e ʻere ïa nō te Atua te reira, nō ʻō mai ïa te ʻenemi ra. Te ʻohipa a te feiā hiʻohiʻo e rave nei, ʻoia hoʻi te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa, nō te faʻahiʻaraʻa i te mau taʻata atoʻa i roto i te parau mau ānei, ʻaore rā, i roto ānei i te mau ʻohipa, i roto ānei i te mau mea atoʻa tā tātou e ʻite nei, i roto ānei i te mau ʻāfata teata ānei. Te reira mau mea e vai nei i te ʻohipa o teie nei ao, tā rātou ïa e fāriu nei, i roto i te ʻohipa e tupu nei, i roto i teie nei, i roto i teie nei ao, ʻua ʻite rātou ē, e aha te mea maitaʻi, e aha te mea ʻino. ʻAita rā te Atua e faʻaruʻe ia rātou. Tāmau noa te Atua te tauturu ia rātou, nō te mea, ʻua hōroʻa paʻi te Atua te māʻitiraʻa ia rātou, e aha te mea maitaʻi, ʻia nehenehe e tupu mai. Te reira nō te ʻite. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, e nehenehe paʻi tātou e parau ē, ʻo Tātani i muri mai i te reira faʻanahoraʻa, i roto paʻi te parau nō te ʻohipa hiʻohiʻo i te mau mahana hopeʻa. ʻO Tātani te reira, nō te mea e fā tā Tātani. E fā tā Tātani, e te fā Tātani, ʻoia hoʻi, te haruraʻa ïa i te parahiraʻa o te Atua, ʻia riro mau ʻōna ei Atua. E te haʻapāpūraʻa ē, eʻita roa te vārua e pohe. Te pohe ʻore raʻa o te vārua. Te reira te mau haʻapāpūraʻa, e te fā paʻi a Tātani, e te māreiraʻa mai te rahiraʻa taʻata i piʻohi iāna. Tā tātou e hiʻo nei. Māuruuru maitaʻi ra te tuahine Ana. Hoa here mā, tē haere nei tātou i niʻa iho i tā tātou nei upoʻo parau nō teie nei mahana, ʻoia hoʻi, te ʻohipa hiʻohiʻo i te mau mahana hopeʻa, te piti o te tuhaʻa. Te piti o te tuhaʻa. Mai te faʻahitihia iho ra, e hiʻo mai tātou i roto i te Tito, te Tito i te pene 2 ʻīrava 13. Tito pene 2 ʻīrava 13. ʻAhani, ʻorometua Noho, e aha te manaʻo i niʻa i teie nei, e aha te auraʻa, e aha te au ʻia ora i roto i taua tīaʻiraʻa ra. Nō te mea tē faʻahiti ra, i te hiʻoraʻa atu i taua maitaʻi e tīaʻihia nei, ʻoia te fāraʻa hanahana mai o te Atua rahi ra, e tō tātou ora ʻo Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline. Teie nei, e aha tā tātou tuhaʻa tumu parau nō teie mahana. Hou te ʻīrava 13 e faʻahiti i te parau, tē pāpaʻi ra Pauro ia Timoteo i te parau. Ia Tito, ia Tito, pardon. Faʻaitoito ra ia Tito, i te parau nō te oraraʻa o te hōʻē teretetiano, te oraraʻa nō te hōʻē taʻata nō te Atua. ʻEre, terā oraraʻa haʻapaʻo. E ʻere paʻi i roto i te pohe ʻoe e faʻaitoito i te faʻaʻāfaro ia ʻoe. E ʻere i roto i te pohe ʻoe i reira ʻoe e haʻapaʻo ai, ʻaore rā e tātāʻi ai ia ʻoe. I te taime ra tē ora ra ʻoe, e au ia ʻoe e rave i te reira mau taʻahiraʻa i roto i te oraraʻa teretetiano. Tē taiʻo ra i te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra paʻi ē, i te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, e haʻapae tātou i te pēiti ʻore. ʻĀpiti, e te hinaʻaro i teie nei ao, e ʻia parahi tātou mā te haʻapaʻo maitaʻi i te parau tiʻa i te pēiti i teie nei ao. Nō te aha, tē nā ʻō ra Pauro ia Tito ē, e au ia ʻoe ʻia haʻapae i te aha, i te pēiti ʻore, e te hinaʻaro o teie nei ao, e ʻia parahi ai tātou mā te haʻapaʻo maitaʻi i te parau tiʻa i te pēiti, nō te aha, nō te mea tē hiʻo ra tātou i taua maitaʻi e tīaʻihia nei, ʻoia te fāraʻa hanahana mau o te Atua rahi ra o tō tātou ora ʻo Ietu Metia. ʻO tei hōroʻa iāna iho nō tātou, ʻia ora tātou iāna i te mau parau ʻino atoʻa, e ʻia tāmā ʻoia ia tātou, ei taʻata mau nōna iho, e te itoito i te mau ʻohipa maitaʻi ra. Terā tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te manaʻo e vai ra i ʻō nei, te huru ïa o te hōʻē teretetiano i roto i tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E teie mau ʻīrava tē faʻahaʻamanaʻo mai ra paʻi ia tātou ē, e ʻere i roto i te taime ʻua pohe ʻoe, i reira ʻoe e nehenehe e rave i te reira mau mea, ʻaore rā tē faʻaroʻo nei tātou ē, ʻia pohe anaʻe te taʻata, nehenehe paʻi ʻōna e tātāʻī faʻahou iāna i ʻō mai. ʻAita, tē haʻapāpū ra te Pīpīria, hou ʻo Ietu e hoʻi mai ai, e au iā ʻoe e haʻapae i te paieti ʻore. Hou ʻo Ietu e hoʻi mai ai, e au iā ʻoe ʻia faʻaruʻe i te hinaʻaro o teie nei ao. Hou ʻo Ietu e hoʻi mai ai, e au iā ʻoe ʻia parahi i roto i te parau-tiʻa, e au iā ʻoe ʻia parahi i roto i te maitaʻi o te Atua, nō te aha, nō te mea tē hiʻo ra ʻoe i terā mahana rahi e hoʻi mai ai Ietu, terā ïa tōna auraʻa, ʻaita Ietu i hoʻi mai atu ra, e au iā ʻoe ʻia ora i te mau tītauraʻa e tītauhia mai nei, hou ʻo Ietu e hoʻi mai ai, nō te mea, ʻia tae anaʻe ʻoe i roto i te pohe, ʻaita te reira haʻapaʻoraʻa faʻahou e roaʻa iā ʻoe i te rave. Voilà. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tē nā ʻō atoʻa ra tā tātou arataʻiraʻa nō teie nei mahana, e te tuahine Ana, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua aʻahia tō tātou tīaʻiraʻa i te ora mure ʻore i roto i te Mesia. ʻUa aʻahia. ʻUa tano ānei teie parau nō teie nei mau mahana hopeʻa? ʻUa aʻahia, e ʻite ānei e tiʻa ʻia parau ē, ʻia aʻahia tō tātou tīaʻiraʻa i te ora mure ʻore i roto i te Mesia? E aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto i nā taʻo e piti? E aha te tātararaʻa? ʻUa aʻahia, e ʻia aʻahia. Mai te peu paʻi tātou, ʻaita paʻi tātou ʻia aʻahia nei te parau a te Atua. ʻEre? Mai te peu ʻaita tātou e aʻahia nei te parau a te Atua. E aha ïa te faufaʻaraʻa nō tātou e tiʻaturi i te Atua, mai te peu ʻaita terā tiʻaturiraʻa. Mai te peu ʻua aʻahia tātou i roto i te parau a te Atua, ʻua ʻite ïa tātou ē, ʻia tae hōʻē taime ʻia hoʻi mai ʻoia, ʻua ʻite ïa ʻōna ē, tei hea tō tātou vairaʻa. E mai te peu ē, tē parau ra ʻoe terā parau ē, ʻia aʻahia. ʻIa aʻahia, ʻia aʻahia anaʻe, terā ïa tīaʻiraʻa i roto i terā ora mure ʻore. ʻEre? Mai te peu ē, e faʻaea noa tātou, e ʻite tātou e faʻaʻohipa te parau a te Atua, e ʻite atoʻa ïa, e hotu faʻahou mai, e pohe, e au ïa ʻia tāpūhia, ʻere? ʻAita ïa, ʻaita ïa. Mai te peu ē, e tāpūhia, e haere faʻahou mai, e ʻōteo faʻahou mai ʻōna. Mai te peu rā, ʻia ʻāmaitaʻi-na-hia i roto i te parau a te Atua, te reira rā, e ʻite ïa tātou ē, tē vai ra hōʻē fā. Te fā a te Atua, tē nehenehe ra ïa tātou i roto i terā tīaʻiraʻa, ʻia hoʻi mai ʻoia. Te reira noa te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, hoa here mā, mai te peu tei roto tātou i te tīaʻiraʻa i te ora mure ʻore i roto mai i te Mesia, tē tīaʻi ra tātou i tōna hoʻiraʻa mai, ʻua aʻahia ïa tātou i taua tīaʻiraʻa ra. E mai te peu ʻaita, tei roto i te faʻaineineraʻa, faʻaitoitoraʻahia atu i roto i taua tīaʻiraʻa ra. ʻOrometua Freddy, tē fāriʻi nei iā ʻoe. ʻIa au paʻi te parau i roto i te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 12. Nō te aha e mea faufaʻa te tāpeʻaraʻa i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo iā Ietu ra, ʻaore rā te faʻaroʻo o Ietu? Nō te aha e mea faufaʻa nō te tīaʻiraʻa? Ok, māuruuru, māuruuru nō te reira uiraʻa, nō te aha i riro ai e mea faufaʻa i te tāpeʻaraʻa, ʻaore i te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo iā Ietu, ā? Taiʻo atu ai te ʻīrava nō tātou, ā? Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 12, ʻua taʻa tātou e teie pene taʻatoʻa, terā ïa poroʻi hopeʻa, e faʻataehia ra i tō te ao taʻatoʻa, tō te mau fenua atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau taʻata atoʻa e noho nei i roto i teie ao, e parau hopeʻa teie e faʻataehia nei, nō ʻō mai i te Atua, ʻoia hoʻi, te parau poro a nā merahi toʻotoru, e te merahi mātāmua, te parau ra ē, mataʻu i te Atua, mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Faʻaʻite paʻi e te manaʻo, e hoʻi mai i te Atua ra, terā Atua i hōroʻa i te faʻanahoraʻa iā Atamu e ʻo Eva i te mātāmua roa, ʻaita te ao nei topa i roto i te hara, e terā faʻanahoraʻa, tā te Atua i hōroʻa atu i tāna ture, e ture aroha, ture tiʻamā, e ture maitaʻi roa, ā? Teie ïa, nō te mea ʻua rave te taʻata i te hara, ʻua ʻōfati, ʻua faʻaruʻe i te Atua, ʻua ʻōfati i tā te Atua ture, ʻua tae mai te fifi, e ʻua vaiiho te Atua i te taʻata e tae roa mai i te hopeʻa. ʻAita ïa te taʻata i māramarama atu ra ē, teie ao, ʻia au i tāna faʻaotiraʻa, nāna iho e faʻatere iāna, ʻeiaha te Atua faʻahou, e teie ʻōfati vau i tā ʻoe faʻanahoraʻa, tā ʻoe ture, ʻAita ïa te taʻata i māramarama atu ra ē, ʻia tae ra ē, ʻaita teie e haere atu ra i te maitaʻiraʻa nā roto i tāna faʻanahoraʻa. Te auraʻa nā Tātani terā faʻanahoraʻa. ʻAita, tē haere noa atu ra, te auraʻa rā, tē haere noa atu ra paʻi te pāpūraʻa ē, e au hoʻi te Atua, nā te Atua hoʻi i hoʻi mai, e ʻia faʻatītī e foro i te mau mea atoʻa, nō te mea, ʻaita tā te taʻata. Teie ïa piʻiraʻa, e parau ra paʻi te taʻata e hoʻi faʻahou mai i te Atua ra. Tāuʻa atu i te Atua, faʻahanahana i te Atua, faʻateitei, ʻia ʻite atu ʻo te Atua hoʻi te Atua mau, e ʻaita atu. E haʻapaʻo i tāna ture, nō reira ïa terā parau ē, haʻamori iāna tei hāmani i te raʻi, nō te aha, nō te mea te reira te vāhi i roto i te ture, ʻo tē haʻapāpū noa, tē vai ʻōfati-noa-hia ra te ture. E te ʻōfatiraʻa i te ture ra, ʻo te aha ïa, ʻo te hara ïa, e te utuʻa o te hara ra, ʻo te aha, ʻo te pohe ïa. Te reira pauroa nā merahi e toʻotoru, e ʻia tae mai i te vāhi hopeʻa roa, teie ïa, tē faʻaʻitehia ra ïa te parau nō teie pupu taʻata e faʻaʻitehia ra atoʻa i roto i te pene 12 i te ʻīrava 17, tā Pīpīria e parau ra ē, e riri rahi tō te teni, haere atu ra, ʻaro atu ra i te vahine, e ʻaro atu ra i te toeʻa o tōna huaʻai, ʻo vai teie huaʻai, terā e feiā tāpeʻa noa ra i te ture nā te Atua, e teie rātou te parau faʻaʻite a Ietu. Te auraʻa ra, ʻua riro paʻi Ietu, e te mau parau atoʻa i faʻaʻitehia i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te ture, i roto i te perofeta, i roto ia, e mau parau anaʻe te reira nō Ietu, e tā rātou e māramarama atu ra, e teie hiʻoraʻa e hōroʻahia mai ra e Ietu, nō niʻa i te Atua, e hiʻoraʻa maitaʻi roa paʻi, ʻo tē haʻapāpū noa mai ra i roto i tā Ietu hiʻoraʻa, mea maitaʻi roa te Atua, mea maitaʻi hoʻi te Atua, e auraro i tāna ture. Teie e parauhia nei i ʻō nei, te auraʻa ra, terā ïa pupu taʻata, parau tātou mai te reira, terā paʻi ïa pupu taʻata, e faʻaʻoromaʻi noa ra, tāpeʻa noa ra, tē vai ra ïa te tahi, ʻaita e ʻōfati i te ture, parau mai ʻeiaha haʻapaʻohia te ture nā te Atua, mea ʻino te, pauroa e te reira mau manaʻo, teie nei, te uiraʻa, nō te aha e riro ei mea faufaʻa, e haʻapaʻo i tā te Atua ture, e mau i te faʻaroʻo o Ietu. Tōna auraʻa, nō te mea ïa, tē ʻite atu ra rātou i te haʻapāpūraʻa nō roto mai iā Ietu, tā Ietu i haʻapāpū mai i te tātauro i Kalivari, haʻapāpū mai nā roto i te tiʻafaʻahouraʻa, haʻapāpū mai nā roto i tōna revaraʻa i niʻa i te raʻi, tōna pārahiraʻa i te rima ʻatau roa o tōna Metua, mai te reira atoʻa ïa tō tātou haereʻa, e te hopeʻa, terā ïa te auraʻa ra, nō te maitaʻi o teie Atua. Te reira tā Ietu i haʻapāpū mai iā tātou i niʻa i te tātauro i Kalivari, ʻia auraro ʻōna i te Atua, mai te reira tāna e parau atu ra i roto i te ʻōite i te mārae. E taʻu Atua ē, ʻaita e nehenehe e faʻaātea atu i terā ʻāuʻa, ʻeiaha vau e hiʻo, ʻeiaha paʻi vau e inu terā ʻāuʻa ra, terā ïa ʻaroraʻa i niʻa i te tātauro, tē hinaʻaro Ietu e parau mai iā tātou, ʻaita e haere nā roto i te pūai taʻata, mai iāna e taʻata noa, ʻaita e haere, tē nā ʻō ra, ʻeiaha rā tōʻu hinaʻaro, tō ʻoe rā ʻia tupu, te auraʻa ra, e haere vau i roto i terā ʻaroraʻa, ʻo ʻoe rā, terā, te auraʻa ra, te ʻaroraʻa nā ʻoe, i rotopū iā ʻoe, e ʻo Tātani, ʻo vau rā, e rima rave noa iā ʻoe, mauhaʻa noa i roto i tō ʻoe ʻapu rima. Teie nei, ʻia nā reira anaʻe Ietu, tē hinaʻaro ra Ietu e faʻaʻite mai iā tātou i niʻa i te tātauro, ʻo vai te Atua, e te ʻiteraʻa ʻo vai te Atua, e ʻite-atoʻa-hia ʻo vai Tātani, e faʻaʻite atoʻa mai Ietu ē, mai terā ïa te huru o te taʻata i mua i te Atua, e auraro, e haʻapaʻo, e tae roa atu i te hopeʻa, faʻaʻoromaʻi noa atu te mau faʻaʻinoraʻa a Tātani e hana atu ā, faʻaʻoromaʻi, e tae roa atu ra i te pohe, te pohe tātauro. ʻIa nā reira anaʻe Ietu ra, te auraʻa ra, tē faʻateitei ra ʻōna i te Atua. Nō reira, ʻia faʻatiʻa-anaʻe-hia mai Ietu mai te pohe mai, tē faʻateiteihia ra ʻōna, e ʻia au terā parau tā Ietu i hōʻē, te taʻata e faʻateitei, ʻo terā ïa taʻata e faʻahaʻehaʻa, te faʻahaʻehaʻa, te auraʻa i niʻa i te tātauro ra, ʻua faʻahaʻehaʻa ïa Ietu i mua i te Atua. E ʻia faʻahaʻehaʻa ana ʻōna i mua i te Atua ra, tē hinaʻaro ra, nā roto i te reira ʻohipa tāna e rave ra, hōroʻa mai terā poroʻi ē, mea rahi ïa te Atua, mea maitaʻi, e Atua pūai ïa, noa atu e aha te faʻanahoraʻa e tae mai nei iā ʻoe nō roto mai Tātani, maoti rā te pohe, tae noa atu i te pohe mure ʻore, e mana tō teie Atua, nō te faʻatiʻa faʻahou mai, nō te mea, e Atua mana hope. Te auraʻa ra, teie feiā e haʻapaʻo nei i te ture nā te Atua, nā roto i te faʻaroʻo iā Ietu, nā roto i te tūramaraʻa a Ietu, nā roto i te heheuraʻa a Ietu, ʻite atu ra rātou ē, e Atua maitaʻi roa teie, e ʻaita e Atua mai iāna ra te huru, nō reira ʻia parau mai ʻōna, e haʻapaʻo tātou, e auraro, mai tā Ietu i auraro, tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. E te ʻīrava i muri mai, tē nā ʻō ra, i faʻateitei roa ai te Atua iāna, ʻua hōroʻa i te iʻoa i hau ʻē i te mau iʻoa atoʻa, e tāhopu tō niʻa i te raʻi, tō raro i te fenua, e tō raro aʻe i te fenua, e parau ē, ʻo Ietu te Fatu, e te hopeʻa roa, tē nā ʻō ra, e hanahana atu te Atua Metua ra. Te auraʻa ra, te Atua ïa terā e faʻahanahanahia ra, nā roto iā Ietu, e tā te Atua ïa hinaʻaro atoʻa ra, ia tātou e nā reira, te ora o Ietu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tē fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua Noho, E aha tā te Mataio pene 24, mai te ʻīrava 23 e tae atu i te 27, e faʻaʻite mai nei i niʻa i te pūai o te haʻavare a Tātani e tāna huru raveraʻa. Mataio pene 24, mai te ʻīrava 23 tae atu i te 27. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tē nā ʻō ra ē, ʻia parau mai te taʻata ia ʻoutou, inaha teie te Metia, inaha terā, ʻeiaha e faʻaroʻo atu. E Metia haʻavare hoʻi tē tiʻa mai niʻa. E muri mai tē nā ʻō ra te Pīpīria i te perofeta haʻavare. E rave rahi te tāpaʻo e te temeio rahi tae noa atu te vare i te feiā māʻitihia ʻahari i tiʻa. Inaha faʻaʻite atu vau ia ʻoutou, e ʻia parau mai te taʻata ia ʻoutou ē, inaha tei te mētēpara, ʻeiaha e haere, e inaha tei roto i te piha, ʻeiaha e faʻaroʻo. E au hoʻi te haereraʻa mai o te Tamaiti a te taʻata nei mai te uira ʻanapa i te hitiʻa o te rā, ʻanaʻana atu ai te tōʻa o te rā. ʻŌ nei te faʻaararaʻa tā Ietu e faʻaara i roto i te Mataio pene 24, te mau tāpaʻo te reira hou ʻoia e hoʻi mai ai, ā. E rave rahi te mau faʻanahoraʻa tā te tiaporo e rave. ʻEita te tiaporo e haere mai i roto i te hōʻē faito hāʻiriʻiri, ā. Haere mai ʻōna i roto i te hōʻē faito e parauhia ai e hōʻē ā hōhoʻa e tō te Metia. E rave mai ʻōna i te mau peu a te Metia. E rave mai ʻōna i te mau faʻanahoraʻa tūʻati e tā te Metia. Terā rā, nō te ʻimi i te rāveʻa, nō te tāviriraʻa i te ʻāʻau o te taʻata. E ʻō nei te faʻaara Ietu i ʻō nei ē, tē vai ra te mau taʻata, te mau Metia haʻavare, tē vai ra te mau perofeta haʻavare, e rave rātou i te tāpaʻo, e rave rātou i te temeio, ʻia nehenehe rātou ʻia tiʻaturihia, ʻia fāriʻihia, i roto i te reira mau faʻanahoraʻa. Voilà. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi. ʻAhani, e haere nei au i roto i te Tetaronia 2, pene 2, Tetaronia 2, pene 2, e ʻia taiʻo anaʻe mai vau nā niʻa iho mai te ʻīrava 9, e tae atu i te 12. Haʻamata mai rā nā niʻa i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra, tē ʻohipa noa nei ā taua ʻino moʻe ra i teie nei, ʻo tei tāpeʻa ra i teie nei, e tāpeʻa mai ā ia. E ʻia hōpoihia atu ā ʻoia, e i reira taua taʻata paieti ʻore ra, e faʻaʻitehia ai, ʻo tā te Fatu ia e rave e pau roa atu i te aho o tōna vaha, e haʻamau roa atu i te ʻanaʻana o tōna taeraʻa mai. ʻO taua taʻata au tōna haereʻa mai i te rāveʻa pūai a Tātani ra, mā te mana, e te tāpaʻo, e te temeio haʻavare, e mā te mau parau tiʻa ʻore haʻavare atoʻa ra, i rotopū i te feiā e pohe ra, nō te mea, ʻaore rātou i fāriʻi i te parau mau mā te hinaʻaro, ʻia ora rātou. E nō reira hoʻi te Atua i tuʻu mai ai i te pūai o te haʻavare i niʻa ia rātou. E faʻaroʻo atu ā rātou i taua haʻavare ra. E hope roa rātou i te faʻahapahia ʻo tei ʻore i faʻaroʻo i te parau mau, ʻo tei navenave i te parau tiʻa ʻore ra. ʻAhani, e aha mau te auraʻa o teie nei mau ʻīrava? Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra Pauro ia tātou ē, nō te mea i roto i terā mau ʻīrava nā mua atu i terā tā ʻoe e taiʻo mai ra, ʻua faʻaara na Pauro i te ʻĒtārētia nō Tetaronia, mai te ʻīrava 3 ē, ʻeiaha roa te taʻata ʻia vare, ʻo te taiva te tupu nā mua aʻe taua mahana rahi ra e faʻaʻitehia mai ē. E tē parauhia mai ra ia tātou ē, te mau faʻanahoraʻa tiʻa ʻore tā te tiaporo e rave ra, e hunahia ʻōna ʻia tae, tē tāhunahuna noa hia ra, ʻia tae anaʻe ra i te hōʻē mahana, e tuʻuhia mai ʻōna i te vāhi māramarama. ʻAita e taʻata e nehenehe e ʻite faʻahou i te reira, e tē haʻapāpū mai ra te Pīpīria ia tātou ē, tē vai ra te mahana, terā mau taʻata i terā mau faʻanahoraʻa nō roto mai te ʻenemi, ʻia tae anaʻe i te hopeʻa, e faʻautahia rātou i tō rātou faitoraʻa, e te reira te manaʻo e vai ra i ʻō nei. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Nō reira, hoa here mā, tē faʻaʻite atoʻa nei te hōʻē manaʻo, tē parau ra paʻi ē, ʻua fātata roa tātou i te tae i te hora faʻahemaraʻa i te fenua atoʻa nei, nō te tāmata te taʻata atoʻa. E tē nā ʻō ra te haʻapāpūraʻa, rātou e ʻaita te faʻaroʻo i niuhia i niʻa i te parau a te Atua, tē vare e tē hiʻa. E tē ʻohipa nei ʻo Tātani mā te mau rāveʻa atoʻa o te parau tiʻa ʻore, nō te haru i te tamariʻi a te taʻata, e tē rahi noa atu ra rā te haʻavare. E ʻaita tāna ʻōpuaraʻa e tupu maoti rā nā te taʻata iho ā, nā te taʻata iho ā e vare i tāna faʻahemaraʻa. ʻĀreʻa rā rātou e ʻimi ʻūʻana i te parau mau, e te tūtava itoito ʻia tāmāhia tō rātou vārua nā roto i te auraroraʻa, i te raveraʻa i tā rātou tuhaʻa nō teie ʻaroraʻa rahi, e ʻitehia ia i niʻa ia rātou, e ʻitehia ia ia rātou i roto i te Atua parautiʻa, te hōʻē faʻaearaʻa hau, te hōʻē faʻaearaʻa hau mau. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou taua ʻaroraʻa rahi ra, e tē parau atoʻa ra paʻi e te hōʻē taeaʻe, ʻeiaha nā niʻa iho noa i te parau, te faʻahemaraʻa, nā niʻa iho atoʻa rā i te raveraʻa, i te raveraʻa i reira hema mai ai. ʻUa tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻua māramarama mai ʻoutou, faʻaʻore mai nō te poto o te taime, e te parau e au faʻaitoito, ʻoia hoʻi, e aha paʻi te parau e faʻaitoito ʻo teie ʻāhia. Te feiā ʻua ʻāhia i roto i te parau a te Atua, ʻa faʻaitoito e ʻa tāmau maite. Te feiā rā, ʻaita i ʻāhia atu i roto i te parau a te Atua, e au ia ʻāhia i roto i te parau a te Atua, nā roto i te tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, e nā roto i te haʻafātata pāpūraʻa, e te ora pāpūraʻa i roto i te Atua. ʻOia hoʻi i roto ia Ietu, taua ʻati fātata roa ʻo ʻoe te Atua. E nehenehe te reira e tauturu mai ia tātou i roto i te mau herepata atoʻa, i roto i te mau mārei atoʻa a te ʻenemi, ʻo tē purara haere noa nei, ʻo tē faʻatupu-noa-hia nei, e ʻūʻana roa atu ra ʻia tae i te mau mahana hopeʻa. Nō reira, faʻaitoito anaʻe, tē faʻahoʻi nei au i te parau hopeʻa i roto i tō tātou nei ʻorometua Noho, e nāna atoʻa e faʻaoti mai tō tātou nei pureraʻa. Māuruuru. E ʻia maitaʻi tātou, te hopeʻaraʻa o teie nei hepetoma, e mea maitaʻi ʻoutou i te faʻaineineraʻa, nō te mea tē fātata mai nei te mahana o te Atua, te mahana o te Atua. Māuruuru anaʻe, e ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua, māuruuru mātou ia ʻoe, tei hōroʻa mai te fānaʻo nō mātou, e nehenehe mātou ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau. Hau atu ai i niʻa iho i te mau ʻohipa tahutahu, nō niʻa iho i te parau nō te pohe ʻore o te vārua. E ʻua faʻaʻite ʻoe ia mātou ē, e repo fenua te taʻata, ʻia tae i tōna ʻōtiʻa e pou ʻoia i raro i te repo, te aho ora rā e hoʻi ai ia ʻoe ra, ʻa tīaʻi atu ai i terā mahana e hoʻi mai ai ʻoe, i reira ʻoe e faʻahoʻi faʻahou mai te aho ora i roto i te mau tino tāhuti noa, e riro mai ei tino tāhuti ʻore. Faʻatupu ai ʻoe te reira fārereiraʻa i roto i te feiā o tei pohe, tei hōhoʻa nō Mōte, ʻāreʻa ʻo Eria e hōhoʻa nō te feiā e ʻite mata atu ia ʻoe. Māuruuru i te haʻapāpūraʻa mai mātou i teie nei mau parau. Māuruuru i te tautururaʻa mai mātou i te ʻiteraʻa ē, tē vai atu ra te tahi mau faʻanahoraʻa tā te tiaporo e rave nei, nō te faʻatūrori i tō mātou feruriraʻa, ʻia ʻore mātou ʻia ʻite i tāna mau tōtōāraʻa. Faʻaara i tō mātou mata faʻaroʻo, ʻāpeʻe ia mātou i roto i te faʻaineineraʻa nō te mahana tāpati e fā mai nei, e ʻia ʻoaʻoa mātou i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.